Ali ye a je jumaa le be doŋo la ɲiŋ musique o to jaŋ. Ɲiŋ musique o, ali ye a loŋ ne jumaa le ye a doŋ. Jumaa le ye doŋo ke? Tima le ye doŋo ke jee, tima, tima la waatoo. Ate le ye ɲiŋ musique o bee doŋ. Ate la wo sutumaa, ate sutumaa ɲiŋ miŋ be teema, a be podiŋ podiŋ na. Wo loŋ tima la waatoo la wo. Yo, assalamu alaikum. N naata jaŋ ne, n maŋ taa mee la jaŋ, just maybe 15 minutes video n be wo le dadaa la. Ŋa n foɲo, ŋa bo jaŋ, ŋa naa taa. N lafita just coming, ye a loŋ nte ŋa teeroolu soto le, Facebook jaŋ ŋa teeroolu soto le, ŋa a miira n teeroolu siyaabaata jaŋ ne Facebook. But real friend, miŋ ye a loŋ ko ntolu le dindiŋyaa ke ɲoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be n ɲe suutoo, niŋ ŋa a la bundaa konkoŋ saayiŋ saayiŋ, a ka loo n ɲe jee le. Niŋ n be dewoo kono, a ka n bondi dewoo kono le. Niŋ n be bataa kono, a ka n bondi bataa kono le. A ka loo n ɲe le, n ka loo a ye. Komiŋ hadamadiŋo, i niŋ moo bee buka a ke noo. Wo maŋ possible noo. Hadamadiŋo miŋ niŋ moo bee ka a ke noo, wo mu naafikoolu ti. Doolu la kuwo be diyaa la i ye, doolu la kuwo te diyaa la i ye. Doolu, i si kuu jawoo ke doolu la, tooɲaa loŋ, moolu maŋ timma. I si kuu jawoolu ke noo doolu la, i ye problemoolu, i niŋ doolu ye problemoo soto. Wo mu duniyaa le ti. Fo ŋa taki ɲoo la, fo ŋa beŋ ɲoo la, ŋa ɲoo taki, ŋa problemoo soto, wo si ke noo. Hadamadiŋo fanaŋ si problemoo fanaŋ soto noo le all the time. Bari King FM, 495, 494 point, m maŋ a loŋ ɲaadii FM loŋ. King FM. N lafita wolu le address la domandiŋ. Niŋ i be i la news dii la, ali ka ali la, niŋ ali ye news soto newspaper bala, baawo alitolu ka wo le ke, alitolu maŋ ke journalistolu ti, alitolu mu paper journalist le ti, coming like sitting journalist, you are sitting journalist, you are not journalist minnu ka taa ka kibaaroo ɲini. So, Aminata Ceesay, how are you? Alitolu buka taa kibaaroo ɲini, alitolu ka kibaaroo, ali ka a bondi kayitoolu le bala ka i karaŋ. Kuu miŋ be wo ɲaama, niŋ kuu doolu naata wo kayitoolu bala, ali si wo kayitoolu, minnu ye wo kayitoolu safee, ali si a juubee, jumaa le ye ɲiŋ kayitoo safee, a too ka tara duuma jee le. Every editor miŋ ye kayitoo safee, a too ka tara, news safee, a too ka tara wo newsoo to duuma jee le. waraŋ editor ɲiŋ, waraŋ company ɲiŋ. Ali si wolu call, ali ye a fo i ye ko, n lafita ɲiŋ news le karaŋ na de, bari ɲiŋ doo, ali ye ɲiŋ news doo miŋ dii, a critical ta le domandiŋ, n lafita more details le la. I ye more details dii ali la. Minnu ye wo news dii wolu ye, ali ye a try, ali ye wolu fanaŋ soto. Niŋ ali ye wolu soto, ali ye a try, ali ye a confirm wolu ye ko ali ka ɲiŋ fo, ɲiŋ miŋ fo, fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nteŋ. Ali ye kaŋo laa miŋ kaŋ, ali ye wo maarii la number ɲini, fo ali ye a soto, ali ye wo maarii call, ali ye a la side of the story moyi. Komiŋ nte buka finti ka moo jamaa defend. Yeah, because a maŋ ke n na haajoo ti, kuwolu doolu bi jee. Bari ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n teerimaa baa loŋ, moo jamaa ye a loŋ Lamin Swiss, Lamin Swiss le la, Lamin Swiss Conteh, moo jamaa ye a loŋ wo le la, Facebook olu to, aniŋ dulaalu to, moo jamaa ka a fo a ye le Swiss. But itolu ka too miŋ fo, wo lemu Lamin David Conteh ti, yeah? Lamin David Conteh, wo lemu ntolu Bakawunkoolu, ntolu ka a fo a ye le Man. Ntolu ka a too fo Man le, ntolu buka a fo a ye Lamin Conteh, ntolu ka a fo a ye le Man. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyo seneyaata baake, a la feŋ maŋ ke a la feŋ ti, a la kodi maŋ ke a la kodi ti, a la koridaa maŋ ke a la koridaa ti, a la buŋ maŋ ke a la buŋ ti, a la moto maŋ ke a la moto ti, feŋ wo feŋ be a bulu doroŋ, a niŋ moolu le ka deŋ a la. N naata audio soto miŋ ye a loŋ ko, King FM la dadaa, i be news diyoolu la nuŋ, i naata kaŋo laa a la kaŋ. I ye kaŋo le laa a kaŋ parce que miŋ faŋ ka wo fo, wo faŋo ye kaŋo le laa Lamin kaŋ. So wo le ye a tinna n naata finti jaŋ ka wo clear moolu ye ko wo maŋ ke tooɲaa ti. King FM ye miŋ fo i la news to last week, ka a tandi ko Lamin Conteh, Lamin David Conteh, Interpol le be a ɲini kaŋ, Interpol le lafita a la, i be a too tiɲaa la, WhatsApp groupolu be a share la, moolu be a share la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. A kumakaŋo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, Interpol maŋ tara a ɲini kaŋ, i maŋ a samba Interpol, i ye a samba Gambia Police le, tooɲaa loŋ. Anduŋ wo fanaŋ miŋ ye wo ke, wo mu moo jawoo le ti doroŋ, komiŋ Lamin. Komiŋ wo maarii nak, a maŋ lafi Lamin Conteh la doroŋ, that's it. N be a fo la wo le ɲaama, a maarii maŋ lafi Lamin Conteh la doroŋ. A maarii maŋ lafi Lamin David Conteh la, wo le ye a tinna a ye wo ke. Ntolu ka a fo a ye le Man. Moo too tiɲaa niŋ moo tiɲaa ɲanta ka a bula ntolu Gambia nuŋ, ntolu dalita wo la. So n naata komiŋ ŋa a fo ali ye ɲiŋ video be ke la just 15 minutes ti, just to clear. N be King FM la audio moyi la le. Niŋ ŋa King FM la audio lamoyi, then n si naa jaabiroo ke miŋ ye a loŋ ko wo lemu tooɲaa ti. Ka a fo ko Lamin borita le, a be siiriŋ England le, a maŋ soŋ ka taa Gambia because i ye Interpol le kii a kaŋ puru i ye a arrest, wo maŋ ke tooɲaa ti. So n sa King, ali m baara, n be tabiroo la, n ka kaanoo le tabi, wo le ye a tinna. Kaanoo ɲiŋ na seeroo, wo le ka naa naŋ. So n sa King FM ɲiŋ na audio le ɲiŋ moyi. Continue kibaaroo to, Voice newspaper, wo le be n bulu, i la kibaarutaala Nicholas Bass. Ate le ye a safee ko police prosecutor to den le ka kiitindiroo ke police kundaa aramisa luŋo la July karoo tili 13, 2023, i ye kaŋo ɲiniŋ kiiti buŋ bulu puru i se bench warrant, wo le mu ka kaŋo ɲiniŋ puru ka arrestoo ke moo la miŋ ye a loŋ ko Gambia British Semester le mu a ti, Lamin David Conteh, miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye motoo le suuɲaa meŋ taa wo le mu Abdoulaye Jatta ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ mbiri be diyaamu, moo meŋ na daamuta la miŋ ye a loŋ ko wo le mu proceeding ti, Kanifing Magistrate Court, miŋ ye a loŋ ko wo ye a ɲaatonkayaa wo le Justice Mbenke Faal, a la ɲaatonkaa koto, kiitiyo be ate le koto, bari Sub Inspector meŋ mu Cherno B Jallow ti, poliisoolu la karoo la, a ko a lafita kiiti buŋo ye kaŋo dii, miŋ ye a loŋ ko wo le mu arrest warrant ti, jamaa ka a fo a ye bench warrant, puru i se moo arrest miŋ ye a loŋ ko Lamin David Conteh, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ i ye a loŋ ko a be cabatiriŋ UK le, meŋ mu Angleterre bankoo kaŋ ti. Tumoo meŋ na i ka a tuumoo walla i ɲanta kaŋo soto la ka boyi kafuɲoolu bulu, miŋ ye a loŋ ko banku niŋ banku teema police bundaalaŋo ti, meŋ mu Interpol ti, puru i se ɲiŋ Lamini i ye a arrest ɲaameŋ Angleterre bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. The police disclosed to the court. Prosecutor ye a fo kiiti buŋo ye, i ko baŋ, the Interpol miŋ ye a loŋ ko wo le mu banku niŋ banku teema police bundaa, wo ye meŋ kani i bulu, wo le mu bench warrant ti, i se kumakaŋo soto ka bo kiiti buŋo bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ko i ɲanta Lamini arrest la, i ko niŋ i ye wo kumoo soto, walla wo kaŋo soto, i be a siloo taa la le, i be Lamin ɲiŋ David arrest la ɲaameŋ ka bo Angleterre bankoo kaŋ, i ye a yitandi. A naata ɲiŋ fo jee baŋ, a ko pre-trial motion, miŋ ye a loŋ ko baŋ, kaŋo do miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo le ka wo dii, a se moolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko wo le mu prosecutor ti. I be a je la ko faŋ, i ye kayitoolu meŋ landi miŋ ye a loŋ ko wo le mu nine paragraph affidavit ti. Wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be a faŋ faasaa la wo le la, meŋ mu ɲiŋ inspector ti, meŋ mu Buba Saɲaŋ ti, walla Babu Saɲaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. to. Ate le fanaŋ mu station officer ti meŋ be COTU, Criminal Investigation Unit, puru i se maakoyiri ke charge sheet olu miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiri bundaalu ti, i ye meŋ karaŋ, meŋ be dendiŋ Lamin David Conteh la kuwo la, a be tendi kibaaroo to. He added that the accused fled to UK. A fo faŋ, a ko ɲiŋ tuumiri moo saayiŋ teŋ, a tiita le a taata Angleterre bankoo kaŋ, bari wo bee ɲaa wo ɲaa, i ye a tuumi ko a ye motoo le suuɲaa, miŋ ye a loŋ ko a kafuɲoo taa le mu wo ti, Gambia jaŋ meŋ mu Abdoulie Jatta ti, anduŋ i fanaŋ be kaŋo ɲiniŋ na kiiti buŋo bulu, puru i se arrest warrant issue, i be a je la wo kayitoo, i be wo le dii la Interpol la, banku niŋ banku teema police kundaa, puru i ye Lamin arrest Angleterre bankoo kaŋ, a ye a yitandi kiiti buŋo to. According to an affidavit filed by the office of the IGP, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a bota IGP la officeolu to, policeolu be la ɲaatonkoo, kiiti buŋ ɲaatiliŋo la futata jee. I ko ɲiŋ British semester ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko a bota Angleterre bankoo le kaŋ, Lamin David Conteh, i fo ɲiŋ kayitoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ bi taa fo leera 5, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye safeeri ke, puru i se maakoyiroo ke walla kiiti buŋo se kaŋo dii i la, puru i ye ɲiŋ arrest, anduŋ i ko a ye motoo meŋ suuɲaa, Nissanoo le mu, anduŋ niŋ i ye a jirika Gambia la kodoo, a bi taa fo 500,000 dalasi, 500,000, a be futa la wo to le, anduŋ meŋ taa motoo ɲiŋ ti, wo le mu Abdoulie Jatta ti. Bari policeolu, saayiŋ teŋ de i ye a fo faŋ, i ko i taata kiiti buŋo la de, puru i se kaŋo soto kiiti buŋo bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu arrest warrant ti, miŋ ye a loŋ ko i be wo le dii la Interpol la, puru ka moo arrest miŋ ye a loŋ ko wo le mu Lamin David Conteh ti, tumoo meŋ ne ko a ye a kafuɲoo la motoo suuɲaa, a taata Angleterre bankoo kaŋ. Kaŋ be kateŋ. Ok, n baadiŋolu, ntolu bee le ye wo moyi ɲoo la. King FM, kabiriŋ i be newsoo ɲiŋ faŋ karaŋ na, i ye a tandi le jumaa le ye news ɲiŋ safee, wo lom Bass ti. I ye Bass too le fo, wo le ye news, i ye kibaaroo soto Bass le bulu newspaper bala, wo lom Voice newspaper ti. King FM, ali ye Voice newspaper la number soto le. King FM, ali ye, Bass too le bi jee. Niŋ ali ye Voice FM, Voice newspaper call, ali ko i ye jumaa lom Bass ti, ali la, miŋ ye ɲiŋ kibaaroo dii. Ali ye a call, ali ye a fo a ye ko, n lafita kibaaroo soto la a bulu, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dantee tente, miŋ ye a loŋ ko a kuwo ye jaakaloo warata, ntolu fanaŋ lafita ka a kuwo taa ka a juubee. Puru i se a je n be futa la noo wo maarii la ɲaadii le puru n se a ɲininkaa. Ali ka kibaaroo, ali ka tara siiriŋ ali la buŋolu kono doroŋ. Ali ka kibaaroolu karaŋ moolu ye doroŋ, minnu ye a loŋ ko, siniŋ saamoo a be moo le tiɲaa la. Ali ye miŋ faŋo too fo faŋ, fondinkee ɲiŋ tenteŋ motoo ti. Ɲiŋ motoo musoo le taa mu. Fondinkee ɲiŋ tenteŋ motoo ti, motoo ɲiŋ musoo le taa mu. Anduŋ ɲiŋ motoo ɲiŋ, moo be motoo suuɲaa la noo ɲaadii le, number one, in Gambia, moo be motoo suuɲaa la noo, motoo miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi le. Motoo miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi le, a maŋ ke komiŋ ko, i ye a tala looriŋ ne caaboo be a kono, waraŋ i ye a tala looriŋ ne i ye a jack, i ye a samba. A maŋ ke wo moto siifaa ti. Waraŋ i ye duŋ a kono, i ye a la caaboo tiɲaŋ doroŋ, i ye mask, i ye a mask doroŋ, i ye a mala, i ye naa i boroo ye taa. Alitolu ka a fo ɲaamiŋ ko Lamin David Conteh, a ye motoo ɲiŋ suuɲaa le, a taata Angleterre, semester loŋ. Ali be semester too tiɲaa la, ali a bula ka semester toolu tiɲaa. Semester ka miŋ ke Gambia, niŋ ali maŋ a fo semester le ko ali baraka, ali ye foɲo. Semester ka moolu minnu balundi Gambia, niŋ ali maŋ a fo semester le ko ali baraka, ali ye foɲo ka semester toolu tiɲaa. Lamin David Conteh, tooɲaa loŋ. A niŋ moolu ka problemoo soto le, wo mu tooɲaa le ti. N te a fo la, n te sii la jaŋ ka a fo ko ka a fala kulu tentu, moo kendoo loŋ. Haa, bari a niŋ moolu fanaŋ ka problemoo soto le, wo is natural, wo is, moo maŋ tambi problem sotoo la. Bari ka a fo ko a ye motoo suuɲaa le, a taata a seeta, a taata England, i ka a fo ko polisoolu ko i ka a ɲini le, wo nte tooɲaa ti. Bii tiloo la teŋ Lamin David Conteh, a be Gambia le, a be siiriŋ Gambia, a be Gambia, a maŋ tara England, i ka miŋ fo ko a be England le, a be faniyaa. A maŋ tara England, a be Gambia le, a maŋ tara England. Nte teerimaa loŋ, n na best friend loŋ. So, ɲiŋ moto suuɲaa miŋ i ka miŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Miŋ be kuwo ɲiŋ kono wo loŋ ko, i ye price le fo Lamin ye, price o miŋ ye a loŋ ko, a ye miŋ fo 500,000. Lamin ye miŋ joo, wo loŋ 400 and something thousand. A ye wo le joo, i ye motoo dii a la. So, balance o le tuta i teema. Niŋ moo ye miŋ dii a la 400 and something joo, balance o miŋ tuta a maŋ feŋ sii. So, ite, wo be ite la motoo suuɲaa la noo ɲaadii le? N baadiŋ Gambianolu, ŋa ali ɲininkaa. Wo be motoo suuɲaa la noo ɲaadii le? Moo miŋ ye a loŋ ko a ye motoo ɲiŋ is costing 500,000. Anduŋ miŋ taa motoo ti, wo maarii be England le. Wo maarii niŋ Lamin diyaamuta le, a tandi Lamin na ko a si 400 and something thousand Gambian dalasi joo. Anduŋ Lamin ye wo 400 and something thousand Gambian dalasi joo le. Saayiŋ, motoo be suuɲaa la noo ɲaadii? Moo miŋ ye a loŋ ko, komi niŋ a tara a maŋ kodoo suuɲaa, a maŋ kodoo dii faŋ, n si a fo le ko a ye motoo taa, A maŋ kodoo dii then a ye suuɲaaroo le ke, wo mu suuɲaaroo le ti. Bari ka taa ka suuɲaaroo cika ka wo laa wandi diŋo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, fo a ka taa fo a ka futa newspaper bala, fo a ka taa fo a ka finti radio to, miŋ mu King FM ti. Woto nte ye a je ko wo mu fail le ti, wo mu wrong le ti, miŋ ye a tinna, Gambia newspaper, ali ali hakkiloo tu baake, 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 baake. You know, ali ali hakkiloo tu, moolu si ali kiitindi noo kuwolu la minnu ye a loŋ ko alitolu le ye a saabu ali faŋo ye a fo ko haa, moolu fele ka media intimidate. Moo buka media intimidate, bari ali ɲanta ka fenkoo soto, news, correct news soto. You know, i ka moo la character le tiɲaŋ. Ite maŋ news miŋ faŋo maŋ ke ite taa ti, ite be wo ke la noo radio to ɲaadii le? I ye a loŋ Gambia dammaa le ɲiŋ ka ke, mu news miŋ buka ke ite taa ti, i ka sii i ka a saata, a maŋ ke ite taa ti. I maŋ taa i ye a kisikisi, i maŋ taa i ye a ɲini, i maŋ taa i ye tooɲaa soto a kono, i ye naa sii i la TV, i la online radio to doroŋ. Baraka i ka a saata, a maŋ ke i taa ti. I maŋ authenticate, i ye sii i ye a fo. Wo dammaa ka ke Gambia le, ite news read la, i ye tara taama kaŋ, i ye i la juwo faŋo soto. Because ɲiŋ jaŋ dulaa doolu loŋ ɲiŋ ti, i be i samba la court le, because ite maŋ taa news ɲiŋ kamma. Ite maŋ news ɲiŋ understand, muŋ ne mu news ɲiŋ ti, i maŋ a loŋ muŋ ne mu problemo ɲiŋ ti. Just ka naa sii ka wandi moo too tiɲaŋ foɲo kono. A maŋ beteyaa. Niŋ a danta newspaper ɲiŋ bala, because maybe moo jamaa te a kalamuta la, moo jamaa te a karaŋ na. You know, moo jamaa te a karaŋ na because Gambia moolu buka newspaper la time soto. Bari alitolu King FM, alitolu miŋ naata, ite miŋ naata i ka ɲiŋ news read teŋ teŋ, i hakkiloo tu baake, baake, baake. Moolu si i samba noo court because ite le ye a fo, moo maŋ a fo, ite le ye i daa ye a fo, i ye a bondi newspaper bala, right? Fo i ye a confirm newspaper bala ko ali ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ dii teŋ, tooɲaa loŋ fo tooɲaa nte. Ali ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ dii, ali ye the other party, i ka miŋ tuuma teŋ, ali ye a contact le baŋ fo ali maŋ a contact? I ye a loŋ ali maŋ wo read news bala ko, haa. I ye a loŋ ali maŋ a read news bala ko, Voice newspaper, i ye Lamin Conteh, i ye a contact le ka a confirm fo ɲiŋ story is true or not. Gambia, wo le ye a tinna niŋ mansalu ye newspaper maa doroŋ, moolu ka a fo, haa, mansa ɲiŋ dictator loŋ and something like that. Bari ntolu maŋ journalist le soto. Ɲiŋ journalist dindiŋolu bee maŋ journalist yaa karaŋ. I ka sii le doroŋ, i ye a loŋ i ka internet o yele ɲaadii le, i ye a loŋ i ka online newspaper dadaa ɲaadii le doroŋ. Faram, ba faniyaa laa la moolu kaŋ doroŋ all the time. Bii taa i be newsolu cika la janniŋ, janniŋ, janniŋ jee, i be a naa fee la naŋ, i be a ke la news ti without confirmation, without authenticating. I buka feŋ ne faŋ authenticate. I ye naa doroŋ i be wuliyaa laa la moolu kaŋ. M be miŋ fo la, m maŋ a fo Lamin David Conteh a buka problemo soto a niŋ moolu, a niŋ moolu ka problemo soto le, wo mu tooɲaa le ti. Nte mu a teerimaa le ti, a niŋ nte ka kacaa le baake, baake, baake. A ka boyi moolu kaŋ ne, moolu ka boyi a kaŋ. Bari moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo seneyaata, a si niŋ niyo loŋ faŋ ka a dii moo la puru i ye baluu, a be a niyo bondi la le, a ye a dii i la puru i ye baluu. Woto, m baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ɲaadii, ɲiŋ te jamfa la. Ntolu naata jaŋ ka clarification olu ke, ka a tandi ko King FM ye ɲiŋ audio miŋ bula tentiŋ, i ye ɲiŋ news miŋ dii teŋ, tooɲaa te a kono. A maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa loŋ. I ka Lamin David Conteh miŋ fo, nte teerimaa loŋ, teerimaa loŋ, jahaa, ate loŋ, ate dammaa loŋ teeroo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a loŋ n ye suutoo, ŋa a loŋ a ye suutoo, a ye a loŋ n ye tilibuloo, ŋa a loŋ a ye tilibuloo. Ŋa ate dammaa soto miŋ ye a loŋ ko n teeroo loŋ. So nte a je la ko news miŋ ye a loŋ ko online, useless online newspaper, or whether useless online radio, i ye naa i ka a too tiɲaŋ, nte fanaŋ ŋa n na online o soto, n ti naa finti la ŋa a defend, m be a ke la. N teeroo loŋ. N teeroo loŋ, jaaraŋ, moo moo niŋ a ye problème soto, jamaa jamaa i ka naa nte le yaa puru ŋa diyaamu a ye. So, wo le ye a tinna n fintita naŋ, because ite la radio taa la, i la online TV, i la online radio taa la, i ko i ka moolu le tiɲaa wo la. Nte soŋ na wo la, sako nte teeroo. Nte soŋ na wo la. Woto King FM, ali taa Lamin, niŋ ali lafita Lamin la number la, ali ye n contact, m be Lamin la number dii la ali la le. Lamin be Gambia le, saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ ali lafita, komi n ka a fo ko policeolu le ka a ɲini, Interpol le ka a ɲini, wo bee mu faniyaa le ti. Lamin hayi naŋ Gambia, a be siiriŋ Gambia, a maŋ bori, a maŋ taa dulaa, bari ka a fo semester loŋ, ɲiŋ waatoo, a borita le, a taata England. Alitolu wo faniyaa fo, what is that? Ali be wo wuliyaa taa la, ali be wuliyaa taa la, ali be a laa la moo kaŋ ko a borita le, a ye motoo le suuɲaa. Saayiŋ, a ye motoo miŋ suuɲaa, niŋ a borita, a taata England baŋ? A ye motoo ɲiŋ miŋ suuɲaa, ali ka miŋ fo ko a ye motoo le suuɲaa, a ye motoo ɲiŋ suuɲaa le baŋ, niŋ a taata England baŋ? So ntolu, i ye a loŋ, alitolu online radio, ali ali la fenkoo ɲini, ite be siiriŋ i be a fo la ko haa, i ko a ye motoo le suuɲaa, a borita a taata England, ɲiŋ waatoo a be England. I maŋ kuwo ɲininkaa ka a juubee, fo ɲiŋ a be England le baŋ, n ka ɲiŋ news miŋ fo. A be England le baŋ fo a be Gambia? Lamin maŋ taa hani dulaa, a be Gambia le, a maŋ tara England bii, a maŋ tara England sooma, a be siiriŋ Gambia, a be Gambia right now teŋ, a be Gambia, a maŋ tara England, a maŋ tara dulaa. Saayiŋ niŋ poliisoolu ka a ɲini, Interpol ka a ɲini. Muŋ na kabiriŋ a jiita Gambia airport to, i maŋ a arrest? Because niŋ Interpol ka moo miŋ ɲini, i too ka tara airport to le, i too ka tara any border, entering border in Gambia. I too ka tara jee. So muŋ ne ye a tinna a be Gambia, i maŋ a arrest? Muŋ ne ye a tinna a jiita Gambia airport to, i maŋ a arrest? So King FM, ali taa ali ye Lamin ɲini, ali ye a apologize because ali ye wuliyaa le janjaŋ, ali ye wuliyaa le fo moolu ye, a maŋ ke tooɲaa ti, ali ye miŋ laa Lamin Konte kaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti, ali maŋ kibaaroo miŋ soto, a maŋ ke atolu taa ti, ali taa ali ye kibaaroo ɲiŋ ɲini, ali ye a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti. Boyoo miŋ ye Lamin samba police, wo greedy-ta le doroŋ, greedy le ye a tinna a ye Lamin samba police, but tooɲaa, a la kumakaŋo kaŋ, tooɲaa te jee. Niŋ tooɲaa be jee, tenduŋ Lamin be Gambia le bii, Lamin ye tili dantaŋ ke Gambia le bii, tenduŋ bii i be a arrest la. Tenduŋ bii i be Lamin arrest la. Bari i maŋ a je i maŋ Lamin arrest, muŋ ne i maŋ a arrest? Because of ali ka kumakaŋo miŋ fo tooɲaa teŋ. A maŋ moto suuɲaa, a niŋ moto maŋ taa dulaa, a maŋ bori ka taa England. A ye kodoo ɲiŋ joo le fo a banta, a ye kodoo dii musoo le taa mu motoo ti de, m maŋ lafi ka musoo ɲiŋ too fo. Musoo le taa mu motoo ti, boyoo miŋ ye Lamin samba police, wo boyoo tenteŋ motoo ti, wo mu moto waafilaa dammaa le ti. Musoo ɲiŋ ne niŋ Lamin ye diiloo ke ɲoo kaŋ. Boyoo ɲiŋ Lamin maŋ diiloo ke ɲoo kaŋ. So wo musoo, Lamin ye kodoo dii wo la le. Wo boyoo janniŋ a ɲanta ka taa police, a ɲanta ka wo musoo le call, fo a la sister loŋ, fo a la miŋ loŋ. A ye wo call foloo faŋo, a ye wo ɲininkaa foloo, janniŋ ate ɲanta ka taa police. Ali la ɲiŋ kuwo be ɲaadii le, a ye naa taa police. So kuwo be laariŋ teŋ ne, komiŋ ŋa a fo ali ye, n te mee la jaŋ, n naata clarification-o dammaa la jaŋ, ali m bala. So, ali m bala, komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n naata clarification-o dammaa la jaŋ, n maŋ taa mee la ali ye jaŋ. So, ŋa ɲiŋ ne soto a ye puru ka naa a fo King FM, please, ali a try, ali ye ali la news, ali ka a landi ɲaamiŋ. Because ali bi taa ali faŋo dundi problem-o kono, ite miŋ ka news karaŋ teŋ, ite Lamin maŋ a loŋ ɲaadii. I bi taa i faŋo dundi la problem-o kono, because, like, the newspaper, Voice newspaper le ye a bondi, but minnu ye a ke online radio, King FM le ye a ke online radio. So King FM, janniŋ ali be news bondi la newspaper bala, ali be a karaŋ na, ali authentication-o ɲini. Because ka newspaper bondi ka, ali be ali faŋo soroŋ na le de. Anduŋ i be ali cika la, i ye ali samba police, i ye ali soroŋ, i ye ali samba kiitiyo la, i ye ali soroŋ. Ali ye a miira ko moolu ka ali jealous le or something like that. No. I be feŋo le authenticate la. Journalist-o, a beteyaata le puru i ye authentification-o ke. Niŋ i maŋ authentification-o soto, i be hakiloo tu la le, i be news-olu miŋ bondi la. Because ali bi taa boyi la moo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko balafaa te a maarii la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ ko tooɲaa loŋ ɲiŋ kumoo ti, ali ye taa ali faŋo soroŋ for no reason. So next time, ali Voice newspaper call, ali ye a fo i ko, ŋa kibaaroo le je a la jaŋ. Kaari le naata a fee naŋ jaŋ. Mister Bass, journalist-o Bass, miŋ mu Bass ti, wo le ye a safee. Lafa diyaamu la ate le ka ɲiŋ confirm. Janniŋ m be newspaper read la online-o to. You know, maybe wo newspaper tiyolu faŋo, wolu maŋ alitolu authorize puru ali ye ali la newspaper muta, ali ka a read i la feŋko. Fo niŋ ali ye a saŋ de, okay. Haa, niŋ ali ye a saŋ, ali ye right soto le ka a read. But coming like, a ka wolu la newspaper taa, ali ka a read, fo ali ye wolu faŋo ɲininkaa le, fo n si ali la news-o read noo baŋ? Moo maŋ a loŋ. So, bari nte ka ali advice miŋ na, I'm not against King FM or something like that. But ali authentification-o ɲini. Moo doolu si ali samba noo court, i ye ali soroŋ for no reason. I ye ali la online, ali la baluu dulaa, i ye a soroŋ ali ye for no reason. So, janniŋ wo, ali ali la news-olu taa, ali ka i authenticate. So, ɲiŋ noŋ problem-o ti miŋ ye a loŋ ko wo le be sotoriŋ. Ɲiŋ noŋ kumakaŋo ti i ye miŋ laa Lamin kaŋ, nte naata naŋ jaŋ ne puru ka a tandi ali la ko tooɲaa te a kumoo kono. Interpol maŋ tara Lamin ɲini kaŋ, Hani poliisoolu miŋ faŋ ka a fo ko he is wanted, poliisoolu maŋ Lamin wanted. Lamin ye naŋ siiriŋ Gambia, a be a la life enjoy kaŋ. A ye naŋ siiriŋ Gambia, a be moolu maakoyi kaŋ. So, Lamin David Conteh, itolu ye wo le fo, bari a too mu Lamin Conteh le ti. Moo jamaa ye a loŋ Swiss le la. Ntolu Bakankoolu ka a fo a ye le Swiss waraŋ Man. Ntolu Bakankoolu ka a kumandi wo le la, Man waraŋ Swiss. So, m be moo bee, m be a tandi la Gambia a kanunteelu la, aniŋ a teeroolu minnu ye a loŋ ko i ye a kanu. M be a tandi la ko kumakaŋo miŋ fintita King FM, a maŋ ke tooɲaa ti. Miŋ keta Voice newspaper fanaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. So, wo le ye a tinna n naata naŋ, nte teeroo loŋ. Niŋ i ye a je n fintita naŋ ka a defend online because i ye online audio le dadaa, miŋ mu King FM ti, wo le ye a tinna n fintita ka a defend jee ko, i ye kumakaŋo miŋ fo a ma, a maŋ ke tooɲaa ti. So, n naata wo le tandi ali la jaŋ ko, i ye feŋ wo feŋ fo Lamin David Conteh ma, a maŋ ke tooɲaa ti. I ye feŋ wo feŋ fo i la newspaper to, a maŋ ke tooɲaa ti. I ye feŋ wo feŋ fo i la online radio to, King FM, a maŋ ke tooɲaa ti. Tooɲaa miŋ mu ɲiŋ ti wo loŋ ko, moo te motoo suuɲaa la noo moo bulu niŋ i ka a waafi. A maŋ possible. Moto waafilaalu siyaata Gambia le, moolu ka motoo saŋ moolu bulu le, a siyaata le. So, itolu ka miŋ fo ko Lamin ye motoo taa le, a ye a suuɲaa, a borita a taata England. Saayiŋ a ye motoo miŋ suuɲaa wo le. Janniŋ faŋo, i ye a loŋ King FM atolu faŋo ye mistake o ke daamiŋ. Kabiriŋ ko i ye Lamin ye motoo suuɲaa, ali be miŋ ɲininkaa la, motoo le? Motoo be Gambia le fo wonde. Saayiŋ niŋ moo miŋ ye motoo suuɲaa, a taata England, motoo be Gambia. Poliisoolu bi taa i ye motoo impound. Simple as that. I be motoo impound la le, i ye a seyindi a maarii la. Simple as that. Bari a maŋ motoo suuɲaa, a ye a bondi a ye a samba Senegal. Motoo be, baawo a ye a suuɲaa le a be Gambia. Comme example, n ka wo le dii de. Niŋ a tara a ye a suuɲaa a be Gambia, ate taata England. Motoo be Gambia le. A maŋ tara dulaa doo to. A be Gambia, a motoo maŋ bori a taata England. Poliisoolu bi taa le i ye motoo impound rek. Finish. Problemoo ɲiŋ ye solve, i ye a seyindi a maarii la. Problemoo ɲiŋ ye solve. But a maŋ moto suuɲaa ke, a ye motoo ɲiŋ saŋ ne. Wo loŋ tooɲaa ti. A ye a saŋ ne, anduŋ a ye kodoo joo le. Aniŋ musoo ɲiŋ ye three payment plan le ke, three payment plan. But janniŋ wo three payment plan o faŋo, Lamin ye two payment plan le ke, a ye motoo ɲiŋ joo. So, anduŋ ɲiŋ meeta le, ɲiŋ maŋ ke bii kuu faŋo ti de. This is long time ago. It's not today. So why faŋo i be a fintindi la today? This was long time ago. This problem was solved long time ago. And I don't know why a bi naa finti la naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Wo to ali abaraka m baadiŋolu, nte loŋ Soti Jammeh, Sweden, ali abaraka baake. Fo waati koteŋ, dookuu waatoo siita.